Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, my Soliha grade 5. How are you today? I hope all of you in good condition, cheer up and ready to study with me. So, for today, we will continue our lesson still about numbers and number system. So, in this section, we will learn in 3 topics about multiples, and then after multiple squares number, and then test of divisibility. So in first section we will learn about multiples. Actually you usually using multiples. Jadi untuk yang sesi kali ini, di pembelajaran kali ini kita akan belajar dalam 3 topik ya. Jadi ada multiples, kemudian square numbers, and then test of divisibility. So here is first, I will start with multiples, yang mana multiples ini sudah tidak asing lagi bagi kalian ya. Multiples. Review sedikit about multiples. I will start with the question first. What rules of this sequence? Jadi I have 5, 10, 15, 20, and 25. Seperti topik yang sudah kita pelajari sebelumnya, kalian sudah belajar tentang sequence numbers, number sequence. Jadi guess what? What rules of this sequence? Jadi sequence yang Miss berikan kali ini rulesnya apa ya? 5, 10, 15, 20, 25. Ayo coba kalian tebak apa rulesnya about this sequence. Kalian juga sudah tidak asing, of course, right? This is multiple of 5. Because start with 5 and we will add plus 5, add plus 5, and add plus 5 until continue. Right? We will continue with second question. What number is 36 a multiple of 5? Jadi pertanyaannya, kalau ada angka 36, angka 36 ini multiple dari berapa aja ya? Please memorize about your multiples. Coba ingat-ingat lagi, perkalian berapa yang ada 36-nya. Kalau yang sudah hafal perkalian, pasti bisa langsung jawab. Of course, there's 36 in multiple 6 and multiple 9 Di multiple 2 juga ada Jadi 36 ini ada di multiple 6, multiple 9. Di multiple 6, of course, 6 times 6. And then di multiple 9, 9 times 4. Of course, ada juga di multiple 2, but more than 10. 2 times 18 Nanti kalian bisa cek sendiri 36 itu berapa ya, ada di multiple berapa aja. And then still about multiple in third question. Look at this timetable. Can you recognize what is the relationship between this multiplication? Jadi kalian bisa mengenali tidak? Kalian bisa recognize nggak? Kalian dari timetable
tables yang Miss berikan. Nah, ini ada yang first row ya. Perhatikan yang first row. Ini adalah multiples of 3. And then the second multiple, second row ya. Nah, this is multiple of 6. Nah, what is the relationship? Hubungannya apa? Nah, coba kalian lihat hubungan dari multiples yang Miss berikan ini apa ya hubungannya? Multiples 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, until 30. 6, multiple 6, 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, until 60. Can you recognize about this times table? Nah, yang sudah nonton video about multiples ya, actually you can recognize about this ya. Of course 6 ya, 6 multiples or multiple 6 are double of multiples 3. Nah, coba kalian perhatikan ya. Jadi dari times table ini ternyata nah, hasil-hasil yang ada di multiple 6 itu adalah double dari multiple of 3. Ya. Okay, so that's all about multiples. Jadi kalian bisa ulangi lagi. Ulangi lagi, kemudian ingat-ingat kembali sambil dihafal perkaliannya dan dicoba latihan tentang multiplesnya. Ya. I will continue with second section about square numbers. Do you still remember about square numbers? Okay, so about square numbers, first, okay, look at this picture. Then let's investigate. We will know the question first. First, how can you describe this pattern? Ya, in that picture, apa yang bisa kalian deskripsikan? Apakah itu membentuk suatu pattern? Nah, jadi waktu kalian belajar di chapter sequence number sequence, ya, itu kalian juga sudah recognize this picture. Remember about question about stair? Nah, ini juga sama yang Miss berikan. Ini juga about stair. Tapi kita akan recognize this pattern yang punya relationship with square number ya. So, how can you describe the pattern? Bisa nggak kalian jelaskan polanya apa ya dari stair yang Miss berikan ini? Picture-nya ada one square, kemudian second picture they have 4 square, and then the third picture they have 9 square. Nah, after that, how will the pattern continue? Can you recognize first, and then how will the pattern continue? Kelanjutannya apa ya? Seperti yang dibilang tadi, kita bisa recognize this picture using their square, ya, the total of square. Mereka punya kotak-kotaknya itu ada berapa? Jadi akan kita hitung. Jadi first picture has 1 square, and then second picture has 4 squares, and then the third picture has 9 squares. Nah, seperti sebelumnya, kalau yang sudah mengerjakan pasti tahu about this pattern. Kita akan investigate this pattern using their multiples. Ayo, coba kalian sebutkan. Kalau 1 itu berapa kali berapa yang hasilnya 1? Of course, 1 times 1. Kalau 4, ya, kalau 4 berapa kali berapa ya yang dikali 4? Ya, of course 1 times 4, and then jadi kita tidak pakai perkalian satunya. Nah, selain 1 kali 4, 4 itu berapa kali berapa lagi ya?
Good. Of course, 2 times 2, right? Nah, and then continue with 9. Kalau 9 ini berapa kali berapa yang hasilnya 9? Nah, of course, ya selain 1 kali 9, of course, 3 times 3. Nah, look at the pattern. Kalau kita using their multiples, we use their multiples. Nah, apa yang terjadi? 1 kali 1, 2 kali 2, 3 kali 3. Ternyata pola yang terbentuk itu adalah hasil perkalian angka yang sama. So, how will the pattern continue? Kalau kita continue kan, bener gak sih? 4 kali 4, lanjutannya ya, habis 3 kali 3, bener nggak 4 kali 4? Coba sekarang kita buktikan. Kita akan gambar, we will draw, we will continue the picture. Ya, jadi kalau kita mau continue the picture, kalian lihat. Nah, jadi picture yang pertama itu kan punya 1 ya, square-nya. Kita hanya perhatikan yang bottom of square-nya. Kita hanya perhatikan yang paling bawahnya dulu, karena kita akan susun dari bawah ke atas. Lihat, kalau picture yang pertama itu punya 1 square. Picture yang kedua itu punya 3 square. Picture yang ketiga itu punya 5 square, 5 squares. 1, 3, 5. Oh, the pattern make odd number. 1, 3, 5. Remember odd number? Habis 1, 3, 5, kelanjutan dari bilangan ganjil itu adalah good. 7. 1, 3, 5, and then 7. Ya, jadi kita akan gambar 7 square. 7 square at the bottom. Nah, kalau sudah ada 7, nah, agar dia membentuk tangga, itu pasti tinggal kita lanjutkan picture yang ketiga. Nah, sama seperti picture yang ketiga kita gambar. Ada 5 square, there are 5 square, there are 3 square, of course 1 square on the top. Nah, coba sekarang kita hitung ya. Benar gak sih? Ada kelanjutannya berapa? 4 kali 4. 16 ya. Ya, 4 times 4, 16. Now, we will count. Is it correct? There are 16 square. Of course. On the stairs has 16 square. Right? Ya, jadi ternyata benar ya. Semua square-nya itu ada 16. Nah, jadi bisa nggak kita lanjutkan? Kalau kita mau lanjutkan lagi pattern-nya, benar nggak 5 kali 5? Nah, kalian bisa coba gambar sendiri square-nya and then buktikan. Ya, so you can understand how to continue the pattern. Ya. Nah, jadi perhatikan ternyata pattern-nya itu adalah dengan mengalihkan angka yang sama. Ya, first 1, second 2, third 4, fifth 5. And continue. So easy, right? Then we will continue with your language. So here is your vocabulary. Nah, dari contoh yang tadi disampaikan, jadi vocabulary kita untuk hari ini itu adalah square number. Jadi di kelas 4 juga Miss sudah pernah jelaskan ya about square number. Kalian juga pernah recognize square number with multiplication grid. So, square number is the number you get when you multiply a whole number by itself. Nah, jadi square number itu adalah angka yang kamu kalikan dengan dirinya sendiri. Nah, for example, contohnya tadi, 4 times 4, 4 dikali 4. 4 dikali dengan dirinya sendiri. So, 16 square. Ya, 16 square number. Jadi
Jadi square number tuh itu, ingat, dia dikali dengan dirinya sendiri. Nah, jadi so square numbers occur the diagonals of multiplication grid. Nah, jadi yang seperti kelas 4 kemarin di multiplication grid, kalau kalian buat multiple 1 until 10 ya, jadi square numbernya tuh ada di mana? Square numbernya itu ada di bagian diagonalnya. Ada di bagian diagonalnya. 1, 4, 9, 16, 25, 36 ya. 49, 64, 81, and 100. So easy for recognize square number. Okay. So, and then the last section about test of divisibility. Ya, Miss lanjutkan ke section yang ketiga about test of divisibility. So, start with, can you say about all these numbers? Kalian lihat angka yang in circle diagram yang Miss kasih. There are 500, 700, 100, 1,700, and then 5,100. Apa sih yang kamu pikirkan tentang angka yang Miss berikan kali ini? Ya, tentu pertama, apa ya? Pertama, pasti mereka punya zero. All of them have zero at last digit. Nah, coba perhatikan angka yang Miss berikan. Iya kan? Semuanya punya zero. Nah, kemudian apa lagi ya? Guess what? They are all even numbers. Kenapa even numbers? Ingat gak kalian even numbers? Nah, even numbers itu 0, 2, 4, 6, 8. Ya, ujungnya, last digitnya. Karena tadi last digitnya, all of them 0. Karena tadi angka terakhirnya, semuanya itu 0, maka ya, so pasti mereka ini adalah even number. And then they all divide exactly by 10 and 100. Wah, tentunya mereka semua habis dibagi 10 dan habis dibagi 100. Kenapa ya? Karena all of them is multiple of 10 and 100. Ingat, kebalikan dari perkalian itu adalah pembagian. Kalau mereka itu adalah perkalian 10, nah tentunya mereka juga habis dibagi 10. Kalau mereka adalah perkalian 100, tentunya mereka semua habis dibagi 100. Okay, so easy, right? We will continue. If numbers will divide exactly by a particular numbers, so we look for patterns or rules that help us do this. These rules are called a test of divisibility. Nah, jadi jika ada angka yang bisa dibagi, ya, yang bisa dibagi dengan particular number, dengan angka juga, nah, jadi dia ada aturannya. Ada aturan yang membantu kita untuk melakukan itu. Kenapa dia habis dibagi? Nah, aturan ini namanya adalah test of divisibility. Ya, so here is your vocabulary. Nah, first you must know about divisible. Ya, divisible can be divided without remainder. Jadi divisible ini adalah habis dibagi. Angka yang habis dibagi tanpa sisa, without a remainder. Nah, sedangkan test of divisibility-nya adalah a number can be divided. Nah, rules-nya yang pertama, kalau angka itu habis dibagi 2 by 2, jika if the last digit is divisible by 2.
Jadi kalau misalnya ada satu angka ini habis dibagi 2, kalau ya ujungnya itu even number. Nah, ingat nggak kalian even number? Even number tuh ujungnya berapa sih? 2, 4, 6, 8, and 0. Jadi kalau ada angka yang ujungnya 2, 4, 6, 8, dan 0, itu tentu habis dibagi 2. Gak ada sisanya. Divisible ya. Without remainder. Ya. Nah, itu angka yang habis dibagi 2. Next. Habis dibagi 5 bagaimana, Miss? Nah, habis dibagi 5. Nah, divisible by 5 if the last digit is 5 or 0. Angka yang habis dibagi 5 itu adalah angka yang punya akhiran 5 atau 0. Ingat ya, 5 atau 0. Misalnya 15, 15. 15 itu habis dibagi 5. Atau 20. 20 ujungnya 0, plus digitnya 0. Of course, divisible by 5. Habis dibagi 5. Nah, kalau dibagi 10, divisible by 10, how? Nah, the rules is the last digit must be 0. Ya, and then kalau 100, of course, the last digitnya pasti ujungnya punya 2 0. Ya, please remember about these rules. So you can understand how to divide number, ya. Okay, next kita akan coba answer the question. Look at this set of number. Okay, so which number that are divisible by 100? Nah, seperti aturannya tadi, angka mana yang habis dibagi 100? Angka yang habis dibagi 100 tentunya yang punya zeronya 2. Ya, siapa aja yang punya zeronya 2? Ya, of course, 100, 300, and 700. No, Miss, tapi kan ada 100 lainnya. Contohnya 530 and 650. Itu kan bilangannya 100 numbers. Kenapa tidak not divisible by 100? Nah, jadi kalau misalnya seperti 530 dan 650 itu kan bilangan ratusan ya. Tapi kenapa dia tidak divisible by 100? Karena tadi syaratnya harus 2 zeronya di belakang. Meskipun dia 100 numbers, tapi dia tidak habis dibagi 100. Karena nanti hasilnya decimal number. Ya, kalau decimal number itu berarti ada remainder. Sedangkan divisible tadi adalah bilangan yang habis dibagi, nggak ada sisanya, without remainder. Ya. Now, which numbers that are divisible by 10? Okay, remember by 10. Nah, divisible by 10 if has 1 zero at the last digit. Nah, punya satu aja zeronya di belakang. Of course, ya bilangan yang tadi yang habis dibagi 100 juga habis dibagi 10, kemudian ditambah lagi yang punya zeronya 1 di belakang. Ya. And continue. See which numbers that are divisible by 5. Remember the rules. Divisible by 5 if the last digit 5 or 0. Oke, perhatikan semua angkanya. Look at carefully. Nah, ternyata semua angkanya last digitnya 0 or 5. So, the answer of C is all of them. All of this number. All of this number divisible by 5. Karena semua angkanya ujungnya adalah 0 dan 5. So easy, right? Okay, last. The last, write down the numbers from the list below that are divisible by 2. Angka mana yang habis dibagi 2? Nah, angka yang habis dibagi 2 itu adalah
Siapa aja tadi aturannya kalau habis dibagi dua? Habis dibagi dua kalau mereka adalah even number. The last digit must even numbers. 13 even? Of course no. 42 even? Yes. 42 even because the last digit 2. Yeah. 63 even? No, because 3 is odd number. 21? No. 21 not divisible by 2 because the last digit 1. Yeah. 48 divisible by 2? Of course, 48 divisible by 2 because 8 is even number. Ya, of course, berlaku juga untuk 84 and 6 because the last digit even number. Ya. Nah, how do you know? Seperti aturan yang tadi Miss bilang, ya karena ujungnya itu adalah even number. The last digit is even number. So easy, right? Okay, I hope all of you can understand about this material. You can read in your learner books and then you can learn more too in any resource. Yeah, so I think that's all for today. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jadi itu saja materi untuk section kali ini. Jadi setelah ini kalian bisa cek di buku learner kalian bisa coba sendiri, practice more, do some exercise on your learner books. Okay, see you on next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.